Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. Or I'm my alter ego, Miss Vanity Scarlet. If you follow me on Instagram, you would have seen where a couple days ago I put out a poll asking you guys what color story you wanted me to have for my next drag look, and you guys voted on purple. So here is purple, as purple as I could get, you know. Technically the hair is purple too, but you can't really see it under these lights in this filter, but you know, whatever it is. Anyway, we're here to do a reaction, and we are diving back into the world of Not Me. We're diving into episode 6. In episode 5, child, so much happened. Well, first, if you came to my reaction to episode 5 within like the last few days, you might have wondered if you didn't look in the comment section, because I can see there's a disproportionate number of people who watched the actual reaction video versus the number of people who watched the commentary video. But there is a separate video for my commentary on episode 5. After I published my reaction episode 5, my Topher's Thoughts section, you guys let me know down in the comment section that the background music was drowning me out. It was really, really loud, and I guess something just didn't take when I was editing, and the volume equalization just didn't pan out. So I just cropped that part out of that video, and I just uploaded a separate video. So yeah, if you're wondering where my Topher's Thoughts section is to episode 5, there's a separate video for it. But if you click the link down in the description to the playlist with all of my Not Me reactions, you will find it right after episode 5. And I think there's also a title card or something for it in my reaction to episode 5. But anyway, besides that, there's so many things happened in episode 5. We found out that Graham may have potentially been harboring some sort of crushy poo on Black, which made me all kinds of happy. I'm writing all kinds of fan fiction in my head now. We also got to find out that Unar, our sexy little painter man, is actually a police officer. It's like, oh shit, okay. And then at the end of the episode, White was on the phone with Sean, and then it sounded like on the other line Sean was getting jumped or whatever, so then White ran over to the shop, and then things were just they were askew, they were a mess, and then people showed up behind him and put a bag over his head like they were trying to kidnap him. Like I said in my reaction episode 5, I don't think that he's in any danger. I feel like this is just another one of Goomba's tests, but we're just gonna dive in and find out. กรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคราวนี้ไม่เหมือนตอนไปเผาบ้าน Then we had a training session where everyone was like flying over buildings. เซ็กชั่นพิเศษให้ข้างหน้าเต็มกระโดดแบ็คแม่งโคตรแปลกช่วงนี้มึงดูสนใจแบ็คเป็นพิเศษนะกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าแกมจะเป็นคนทำร้ายแบทหรือเป็นคนที่รักแบทกันแน่ That face-to-face action though made me feel some type of way. Maybe it's not a training exercise. Maybe this just got a little more interesting. แบ็คกูเอง ไอ้ชอน อย่าเพิ่งดิ้น Okay. Maybe I was wrong. Okay. Maybe I don't know why I'm so excited at the potential that they might actually be in mortal danger. I mean, those ropes weren't tied very tightly. Like, all he did was stick a finger underneath and they just wanted to unravel. So. เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะถ้ามึงขยับอีกนิดนึงอะนะหัวมึงเละแน่และแก๊งพวกมึงอะมีใครอีกพูดมา Who are you? กูบอกให้มึงพูด กูรู้ว่าพวกมึงจะไปโรงงานกันน่ะ
เพราะฉะนั้นกูไม่เชื่อที่พวกมึงจะมีกันอยู่แค่นี้กูให้โอกาสมึงพูดก่อนที่มึงจะไม่ได้พูดอีกอย่าทำเพื่อนกูงั้นกูทำมึงอย่าถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนมึงตายนะกูจะให้โอกาสมึงแค่นับ3 1 2 มีอีก3 คนมึงว่าไงนะหยกแกมกุมภาเจ้าของอู่ I mean, girl, you don't have to give the names. เฮ้ย I was gonna say, yeah, now that does feel like a training montage. Damn, girl. ได้ไงวะ Damn, girl. ขอบใจมากพวกมึง I understand where he's coming from, but damn, girl. มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ นี่พวกมึงรวมหัวกันหลอกกูเหรอ กูไม่ได้หลอก กูแค่ทดสอบมึง ทดสอบพี่อะไรอะ ทดสอบว่ามึงไม่เหมาะกับภารกิจนี้ไง มึงจะพาพวกเราไปตายกันหมด มึงรู้ตัวเปล่า ที่กูทำก็เพราะกูช่วยมึง ชีวิตมึงมีค่ามากกว่าที่มึงคิดนะ Sure. It's like, girl, I care about your life. I'm sorry. But also, I did say that I was going to quit the thing, and y'all just kept bringing me back in. If y'all just let me quit, we wouldn't be in this situation. We wouldn't have to worry about me selling y'all asses out. Lord. Okay, so then I was right. It was just a test. ดื่มหน่อย จะได้ใจเย็น But also, like, he didn't have to give names. He could have just said there are 3 more people and left it at that. Or there's 2 more people, left it at that. ที่เหลือพวกมึงก็คุยกันเองแล้วกัน มึงก็รู้นี่ว่าที่เราจะเข้าไปบุกโรงงานมาอันตรายอะถ้าพวกเราโดนจับแล้วเปิดเผยตัวขึ้นมามึงคิดว่าจะเป็นไงวะ ก็ดีกว่าพวกมึงตายไปนะ ตายไปแบบทุกคนไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครอะ แล้วตอนที่มึงมาติวบ้านกูมึงจะถามนู่นถามนี่ทำไมวะตกลงจุดยืนคืออะไร กูแค่อยากแน่ใจว่าสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำอะมันมีความชอบธรรมในสายตาของคนทั่วไปหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ทำไป เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่ชอบไอ้ทวีแล้วไปป่วนมันทำแบบเนี้ยไม่มีทางได้แนวร่วมจากสังคมเลย ถ้าเราไม่แม่นในหลักการ กูว่าไอ้แบ็คเริ่มพูดถูกแล้วว่ะไอ้สิ่งที่เราจะไปทำอะถ้าพวกเราแต่พุ่งไปข้างหน้าบางทีไม่อาจจะชิบหายกว่าเดิมก็ได้ กูอยากให้ไอ้แบ็คกลับมาทำงานกับเราอะที่มึงพูดก็ไม่ผิด ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูก กูโอเคนะที่มึงช่วยกู แต่งานนี้มันเสี่ยงมาก มึงจะพะวงไม่ได้ ถ้าเกิดมีใครโดนจับขึ้นมา แผนของมึงคืออะไรวะทำไมต้องทำขนาดเนี้ย เราจะบุกไปที่โรงงานเครื่องดื่มของมัน แล้วใส่สารปนเปื้อนลงไป ฮะแล้วมันจะไม่อันตรายเหรอ มึงฟังกูให้จบก่อนดิ สารที่เราใส่มันคือสารขม มันแค่ทำให้เครื่องดื่มมีรสชาติขมเฉยๆ ไม่ได้เป็นอันตราย พอคนดื่มเข้าไป แล้วรสชาติมันแย่ จะได้มีกระแสแบรนด์สินค้าในโรงงานของมัน แล้วตอนที่มึงทำแผนเนี่ยมึงไม่ถามกูก่อนวะ ก็มึงยกสิทธิ์ให้กูแล้ว แล้วที่กูต้องทดสอบมึง เพราะนี่คือแผนของกู กูไม่อยากให้มันพลาด พวกเราเป็นคนทำ As long as it's not anything that's gonna kill nobody and it's just something that's gonna make it bitter. ว่าคนอื่นจะมองเราว่ายังไง ทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกที่เราเกลียด ขอบเขตมึงอยู่ตรงไหนวะชอน คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะมาสอนกูเรื่องขอบเขต งั้นกูจะบอกให้มึงฟังนะ ถ้ากูต้องตายเพื่อแลกกับชีวิตมัน กูก็ยอม Again, I say Sean's got some personal vendetta against this Taiwi person. Like, it's not just that I'm trying to enact justice on him. Sean said, "This is my bed. I'm not กู sharing จะมา tonight." เคลียร์ให้จบ อะไรวะเนี่ย
หลังๆมึงไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยนะไม่เหมือนแบ็คที่กูรู้จัก คนเราเวลาเปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยน แต่ก่อนกูอาจจะคิดอีกอย่าง แต่ตอนเนี้ยกูเห็นภาพกว้างมากขึ้น กูกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วว่ะ ตาสว่างขึ้นแบบนี้เหรอ มึงจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ แต่อย่าพากูออกจากขบวน เพราะว่ากูคิดไม่เหมือนมึงก็พอ ที่กูทำแบบเนี้ยกูไม่ได้อยากผลักมึงออกไป กูแค่อยากมั่นใจเฉยๆว่ามึงยังเหมือนเดิม แค่นั้นแหละ มึงฟังนะไอ้ชอน แต่ก่อนเนี่ยกูจะบ้าดีเดือดขนาดไหน แต่ว่าตอนเนี้ยกูคิดถึงความเป็นความตายมากกว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เดินไปด้วยกัน มันไปได้ไกลกว่านะเว้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ที่มึงคิดว่าชีวิตมึงเนี่ยสำคัญกว่าอุดมการณ์ที่มึงเชื่อ มึงบอกกูหน่อยดิ อะไรที่ทำให้มึงเปลี่ยน Love, the power of love หรือ changed ว่า me. คราวนั้นที่มึงใกล้ตายใช่ไหม มึงมั่นใจเหรอว่า การยอมตายเพื่อยืนยันสิ่งที่มึงเชื่อเป็นเรื่องที่ถูก กูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ มึงข้ามทางม้าลาย ไม่มองซ้ายมองขวา เพราะมึงเชื่อว่ามึงกำลังทำสิ่งที่ถูก มึงไม่สนใจเลยว่ารถเขาจะเบรกไหม แต่จู่ๆรถชนมึงตาย ทีเนี้ยชีวิตมึงจะพิสูจน์อะไรได้วะ จะมีใครรู้บ้างว่าสิ่งที่มึงทำทั้งหมดอะเพื่อยืนยันสิ่งที่ถูกต้อง ว่ารถต้องจอดให้คนข้ามถนนตามกฎหมาย มีแต่คนเขาจะมาด่ามึงอะว่ามึงข้ามถนนไม่ดูรถ แล้วมึงจะปล่อยให้พวกมันทำผิดๆแบบเนี้ยเหรอ สังคมแม่งชินกันหมดแล้ว แค่เรื่องเล็กๆแค่ทางม้าลายเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรตั้งหลายอย่าง กฎหมายที่อ่อนไป ผู้บังคับใช้ที่เพิกเฉย การออกแบบถนนสามัญสำนึก วินัยจราจร จะมีสักกี่คนวะ ที่เขาเห็นการตายของมึงแล้วก็เห็นปัญหาพวกเนี้ย ทีเนี้ยมึงคิดได้ยังอะว่าการตายของมึงอะจะมีประโยชน์อะไร มึงไม่เข้าใจหรอกว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับกูขนาดไหน กูรอโอกาสนี้มานานมาก Yes, ต่อ but ให้ tell me กูต้อง why. กูก็ยอม But กูไม่ได้มา tell ขั me ดขวาง why. เรื่องที่มึงจะไปแก้แค้นในทวี แต่กูอยากให้มึงคิดรอบคอบรอบด้านกว่านี้ Girl, you better grab me by the back of the neck. มันไม่ใช่หน้าที่ของมึง โฟกัสแค่แผลของกูก็พอ มึงฟังกูอยู่หรือเปล่า ไอ้ชอน Girl, you better sit ที่ close กู to พูด him. ทั้งหมดนี้มึงไม่ฟังเลยเหรอ He been drinking a little bit. กูฟังอยู่ Girl, that drunk has kicked him with a quickness. บอย ไอ้ชอน ยังยืดยา Is this where we make out now? หนักชิบหาย Okay. Gonna say we don't want any of that making out while he's drunk. Yes, take off the pants, pretty shoes. Dim the headlights so we can see the stars. Let them tell us where we should start. And I'm scared it's Sean, get on your damn side. Yes. but I can't help but say I promise to give you my all. But it Getting the soundtrack out here being fire. might break me, มึงสารขมเนี่ยมันขมชิบหายเลยนะ เราทำเกินไปหน่อยปะวะ โออิชิชาคุซ่าซ่า สดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up คดีนี้นะครับ
เป็นคดีวิสามันฆาตกรรมปกติแล้วเนี่ยจะชันสูตรโดยเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนิติเวชและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีนี้ยังไงเนี่ยผมก็จะหาทางช่วยพวกคุณให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ดูจากแนวโน้มแล้วเหมือนกับว่าตำรวจจะทำเกินกว่าเหตุนะครับแต่เรื่องหลักฐานยาเสพติดนี่ดูเหมือนว่าสามีของคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนนะฮะแต่ฉันไม่เชื่อเขาไม่มีทางทำแบบนั้นผมคิดว่าถ้าคุณจะสู้คดียาเสพติดเนี่ยนะครับโอกาสชนะนี่ค่อนข้างยากครับคือผมแนะนำว่าสู้ไปในแนวทางที่ผมบอกจะดีกว่านะครับ Okay. I think we have our answer then. ใครยิงพ่อผม น้องยังมาเซาซีพี่นะ พวกเดียวกันใช่ปะนี่ช่วยผมไปน้องน้องให้กล้าบอกกูบอกมาดิรีบบอกมารีบบอกมาเย็นๆบอกมาให้เขาบอกกูชอนไม่สบายปะเนี่ยชอน Let's see, it's like even if he does get his revenge on Tyree, is that going to help his problem? Is it going to help him let go of the situation? I don't know that it would. Okay, thigh shot. Cameraman knew what he was doing. อะไรของมึงเนี่ย Girl, you laying on my arm, okay? แขนมาสอดอยู่ที่คอกูทำไมอ่ะ มึงอะดึงแขนกูไป กูเนี่ยนะจะดึงแขนมึง Mm-hmm. แขนกูไปสอดบนคอมึงเองมั้ง You have a tendency to do that when you're having nightmares. Oh, okay, that's ขอ right. งมึง It's cuddle อะ time. ไร ขาดแคลเซียมเหรอไง No, my arm is dead Catch because out, you were sleeping on it all damn night. ตกลงกูทำอะไรวะเมื่อคืน What do you want to do? มึงฝันอะไรสักอย่างอะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น กอดกูแน่นเลย จะไม่ถามกูหน่อยเหรอว่ากูฝันว่าอะไร ไม่อะถ้ามึงอยากเล่ามึงก็เล่าไปละ I was just gonna say. ถ้ารอบหน้ากูฝันอีกอะมึงก็ถีบให้กูตื่นเลยแล้วกัน แขนมึงจะได้ไม่ต้องมาสอดอยู่ที่คอกูอีก Don't act like you didn't like my arm under ลุ your ก neck. ไปเตรียมตัวได้แล้ว Hey, that is not what you do to the butt. เตรียมอะไร Okay? อะ Be โรงงาน tender คื with นนี้ it. ไง Be gentle and delicate. ลุก เฮียอะไรอะ เฮ้ย ลุกได้แล้ว Swear to God, if you don't leave me alone. นี่คือไอเตชิต มือขวาของไอทวี มันเป็นคนคอยเก็บกวาดให้ทวีทุกเรื่อง Hey, that's my baby. ถ้ามันเจอเรา What's that man? Tien, that's my baby. Hey, baby. Oh, I'll always remember his face. He's not wearing his fine ass suits this series, though. ส่วนโรงงานที่เราจะไปเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือโกดังสินค้า ส่วนที่ 2 คือสายการผลิต หยก แกม พวกมึง 2 คนไปที่โกดังสินค้า ปีนเข้าทางนี้ ผ่านสวน ผ่านบ่อดักไขมัน เข้าทางประตูหลัง มึงจะใช้วิธีอะไรก็ได้ คอยป่วนประสาทมัน ให้รปภกับคนงานของมันทุกคนเข้ามาอยู่ในนี้ ส่วนกูกับแบ็คจะแยกไปที่สายการผลิต กูจะไปเช็คที่ห้องมอนิเตอร์ ส่วนในแบ็คมึงเอาสารขมเนี่ยไปที่สายพานริมสุด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน หลังจากนั้นมึงตามท่อส่งเครื่องดื่มไปเรื่อยๆ มึงจะเจอแท้งผสม มึงปีนขึ้นไป
แล้วก็เทสารขมทั้งหมดลงไปในนี้ หยิบสารขมมาดิมึงเข้าใจที่กูพูดปะเนี่ย กูเข้าใจ แต่กูแค่ไม่เก็ตว่าเราต้องใส่สารในนี่เป็นจริงเหรอวะ มึงก็รีบทำแล้วก็รีบออกมา แต่ไอสารเนี่ย มันจะไม่อันตรายจริงเหรอวะ ลองชิมดิขนาดมึงยังไม่กล้าชิมเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่อันตรายจริงๆอะ I mean, he's not wrong. ไม่มีกลิ่นนะไอ้แกมึงชิมดิ ไม่เอา กูไม่กินผัก เกี่ยวเฮียอะไร For กับ all ผั I ก know, วะ it's rat ก็กู poison. ไม่ or กินอะไร something. ขมๆไงอ่ะถ้ามึงอยากรู้มึงก็กินเองดิ Because I don't feel like dying right now. This is y'all's plan. I mean, we don't need to like fistfuls. We could have just like dipped a finger กู in. ทำรีเสิร์ชมาละ ทำรีเสิร์ชมาแต่ไม่ยอมแดก ไอ้หยกเฮ้ย นะครับ ขมชิบหาย มันก็ต้องขมเดี๋ยววะ มึงเล่นกินเกลียวซะขนาดนั้นน่ะขมติดลิ้นเลยอะแล้วมีอาการอะไรไหม ก็ไม่มี มึงไม่เห็นตายเลย แต่กูขม I don't have any other symptoms yet. I didn't ingest it. อ้าปาก Oh, yes, Daddy. อ้าไหม อ้า Ah, ปาก ah. เคี้ยวด้วยความหวานจะได้แตกจะได้หายขม เดี๋ยวพอไปถึงโรงงานแล้วเนี่ย กูกับไอ้แบ็คจะจัดการเรื่องสารขมเองปะเก็บของ มึง แต่ไอสารขมเนี่ยแม่งขมชิบหายเลยนะเว้ย เราทำเกินไปหน่อยปะวะ วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดละ แล้วมึงเนี่ย ก็ห้ามออกนอกแผนเด็ดขาด Because,เข้าใจปะ God, if you ruin this plan. มึงลองคิดดูดีๆนะ ขนาดกูเนี่ยยังแดกไม่ได้เลย แล้วคนที่ซื้อไปอ่ะเขาแดกเขาจะเป็นยังไงอ่ะ กูว่าแผนเนี้ยมันทำให้คนด่าพวกเรามากกว่านะ ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยมันมีคนด่าอยู่แล้ว มันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเห็นด้วยกับเราอ่ะ มึง แต่คนที่เขาซื้อไปอ่ะเขาโดนกับตัวนะเว้ย มันอิมแพกมากกว่าที่เขาดูในภาพในข่าวนะ ถ้ามึงกลัวมากอะนะ มึงก็ไม่ต้องไป เลิกพูดคำนี้กับกูได้ละ กูไม่ได้กลัว กูอยากให้แผนสำเร็จ งั้นมึงรับปากกูมาก่อน ว่ามึงจะไม่ทำอะไรให้แผนเสียอีก รับปากมา I'm just trying not to kill people who have to ingest this shit. Although I imagine, like, if it is such a large-scale factory production, like whatever tank they're pouring it in is going to be big enough that it'll be diluted, so it'll just be bitter, not like unbearably. Ah. เดี๋ยวมึงจอดตรงนี้เลย ไปทีละคน มึงไปก่อนเลย ไป ค่อยไปนะเว้ย มึงเห็นพาเลตมาพวกนี้ไหมข้างหน้าคือโรงงานผลิต ที่เอาไว้กระจายสินค้าของไอทวี Why are y'all screaming right now when you're undercover? พอถึงเวลาตี Bring the ห้า volume down, like. พนักงานในโรงงานจะเปลี่ยนกะ แล้วพอเสียงสัญญาณดังขึ้น พวกมึงก็เข้าไปป่วน ดึงความสนใจมาให้มากที่สุด เดี๋ยวกูกับไอ้แบ็คจะแยกไปที่โรงงานผลิตเครื่องดื่มของมัน เข้าใจนะไอ้แบ็คไป นี่มึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะ ไหนมึงบอกว่า จะไม่ทำให้ Sure, that don't look good. That does look good though.
นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย มึงใส่ถุงมือก่อนไหมอะเดี๋ยวมึงไปจับนู่นจับนี่เดี๋ยวก็โดนจับกันได้พอดีอะ มึงกลัวอะไรวะ Glad แก๊งเราไม่ someone's เคยมีประวัติอาชญากรรม การตรวจลายนิ้วมือ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ยอย่าเพิ่ง question กับแผนกูได้ปะ But you know, what if they decide to still do fingerprinting? Like some sense, just some form of caution. That's all he's asking for.ตรงนี้คือทางเข้าฝ่ายวิจัย น่าจะเชื่อมต่อไปถึงฝ่ายการผลิต เดี๋ยวมึงไปดูฝั่งนู้นว่ายังมีคนทำงานอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวกูไปฝั่งนี้ ปิดไฟขนาดเนี้ยไม่น่ามีคนอยู่แล้วป่ะ มึงไปเช็คให้ดี กูไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด ไปได้แล้ว Why is my heart racing expecting someone to be working?คุณเตชิให้ผมมาเอางานวิจัยของเครื่องดื่มตัวใหม่ครับ ไม่เห็นจะมีใครแจ้งเลยครับว่าจะมีคนเข้ามา ทางคุณเตชิเขาเร่งมาอีกทีครับ ต้องส่งตรวจพรุ่งนี้ ถ้างั้นให้ผมไปเปิดไฟห้อง QC ให้เลยไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ผมดูเสร็จแล้ว มาช่วยกูเอาร่างเข้าไปซ่อนข้างในก่อน มึงทำเกินไปปะวะ เมื่อกี้กูคุยกับพี่เขาได้แล้วอะ แล้วมึงเปิดหน้าทำไม I was saying the same thing. You didn't have to reveal your face. พวกเราจะซวยกันหมด Y'all too quick about taking off your masks when y'all supposed to be จะไม่ทำให้คนอื่น incognito. เดือดร้อนไง นอกจากไอ้ทวีอะแล้วนี่อะไรอะ ยังไงก็ไม่ตายหรอก เดี๋ยวก็ฝืน Hey girl, I just choked him out. อะไร He ที่กู just ต้อง taking a ทำ nap. กูก็ทำเพื่อให้แผนกูสำเร็จ มาช่วยกูได้ละ And put your mask back on. So I'm sure like some sort of factory like this got cameras inside. เอาที่มัดแขนมา ลิมิตของมึงอยู่ตรงไหนวะ มึงบอกว่าจำเป็น แต่คนที่เขาโดนเขาไม่รู้เรื่องนะเว้ย มึงอยู่เงียบๆได้ปะกูไม่อยากโดนจับได้ เอาที่ปิดปากมาดิ มัดขาด้วย ชอน มึงใส่เสื้อกาวหน่อยไหมอะมึงจะได้ไม่ต้องทำลายเขาไง ถ้าเจอคนอื่นเดี๋ยวครูคุยให้ จะมีปัญหาเลยนักหนาวะ หรือว่าครั้งนี้มึงไม่ใช่คนนำมึงเลยเรื่องมาก สิ่งที่มึงทำกับพวกเขามันก็ผิด Baby, you เหมือนกัน gotta ใช่ไหม realize that there's no reasoning with Sean right now.
he's in this plan. ถ้ามึงไม่อยากทำกูไม่ว่านะ แต่มึงอย่าขวางทางกูก็พอ Like he's gonna make this plan happen. So Lord. Also, I mean, I guess he really didn't need to take his mask off for this interaction because the guy already saw him with his mask up. So like he could just say, "Oh, you know, it's Rona times. I'm trying to keep myself safe." You know, whatever excuse he has for keeping the mask on. But he already saw you with a mask up walking around the place, so you could have just kept it on while giving him this explanation. You didn't have to take it down, but I get it. นี่มึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะ Damn, girl, you were busy? มึงช่วยพูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ปะ มึงคิดว่าที่กูทำอยู่อ่ะ กูสนุกเหรอ มึงคิดว่ากูไม่กลัวเหรอ Like something snapped in his brain right now. But I can understand. I get why he's so obsessed with this. Again, it's a very personal story for him. Like the way he's so attached to this mission, it's like something snapped in him. มีคนเห็นด้วยไม่ใช่ต่อต้าน เอาเหอะ พอถึงเวลามึงแค่ใส่สารลงในเครื่องก็พอ แล้วก็ถอดชุดเหี้ยนี่ออกได้ละ แล้วอย่าออกนอกแผนอีกอะมานั่งนี่ก่อน พอถึงตี 5แล้วค่อยเริ่มแผนกัน มันไม่มีอะไรเลยของมึง กี่โมงแล้ววะไอ้แกม อีกสักพัก ไอ้หยก มึงว่าแผนเราจะเวิร์กป่าวะ ต้องเวิร์กดิวะ ก็พวกเราเตรียมตัวกันมาแล้วนี่ แต่เรามีแค่ระเบิดควันเองนะเว้ย ถ้าเราสร้างความปั่นป่วนไม่มากพอแล้วสองคนนั้นโดนจับได้ เราจะเอาไงวะ กูเตรียมพูดมาด้วย กูว่าไม่น่าจะวุ่นวายประมาณนึงแหละ พุเลยเหรอวะ ถ้ามึงสร้างมากเกินแล้วยามาฝั่งนี้หมดแล้วเราหนีไม่ได้อะ ไอ้แกม มึงใจเย็นก่อนดิวะ มึงอย่าเพิ่งพากูเครียด กูแค่พูดถึง worst case เว้ย It's like, girl, I just don't want to get caught and go to jail or มันไม่เกิ die. ดขึ้น มึงอย่าเพิ่งคิดมากดิวะ ไอ้แกไม่ยกพวกมึงยิงกูปะเนี่ย แกไม่ยกย้ำยก ว่าไงมึง เป็นไงบ้าง ตอนนี้กูอยู่ที่ห้องคอนโทรล อีก 20 นาทีพวกคนงานจะเปลี่ยนกะ มันจะมีเสียงสัญญาณ พวกมึงเข้าไปปวดตอนนั้นได้เลย โอเค พวกกูพร้อม เห็นไหมกูบอกมึงแล้วไม่มีอะไรหรอก Don't fall asleep now, y'all. Now's not nap time. Damn, y'all fine as hell. แกม กูถามอะไรมึงหน่อยดิ Child? Oh, child? I'm sorry? มึงเคยมองตาใคร แล้วรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นปะ I'm going to cream. Child? I'm sorry. Oh. I forgot for a minute that he had the painter ไม่ได้ guy. จริงๆวะ มันก็ต้องไม่ได้ดิวะมึง For a minute there, I forgot he had the painter guy, and I thought he had some surprise connection with Graham. I'm like, y'all can't keep doing this shit to me. I mean, I wouldn't be mad at it though. I would watch that documentary and praise Jesus. มึงรู้ได้ไงวะ ก็วันๆกูเห็นมึงอยู่แต่กับไอ้แบ็คอะมึงจะมีใครเป็นตัวเป็นตนวะ
กูไม่ได้คบแต่กูมีฟีลแบบนั้นนะเว้ย มองตาครั้งแรกก็รู้เลยว่ากูชอบเขาคิดกับเขามากกว่าเพื่อนยิ่งอยู่ใกล้กูก็ยิ่งรู้สึกแต่กูก็กลัวกูคิดไปเองข้างเดียวกูเลยไม่กล้าบอกกลัวว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไป มึงบอกกูข้างรักอ่ะมึงทำของกูอีกมึงรู้ตัวปะใครวะกูรู้จักปะ มึงไม่รู้หรอก Oh, you know him very well. แปลกเหมือนกันนะคนบางคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่แค่ได้มองตากันไม่กี่วิเขากลับทำให้เราอยากรู้จักเขามากกว่าทุกคนที่เราเคยเจอมาแปลกนะ มึงนี่ก็มีมุมเพอร์เจอร์เหมือนกันนะเนี่ย It's cute. Now y'all make out. ใช่กับคนนี้แหละมึงขอนะมึงเดี๋ยวรอคนงานไปหมดก่อนไป ถึงเวลาที่มึงต้องเอาสารขมไปใส่แทนเครื่องดื่มแล้ว Lord, we at part 4 already? Goodness. อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง แปรงขายดีอันดับ 1ในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือก Systema ไอ้แบ็คถึงเวลาที่มึงต้องเอาสารขมไปใส่แทนเครื่องดื่มแล้ว Please don't get caught, y'all. Also, maybe we could have worn gloves. มึงเดินลงบันไดวนลงไป รายการผลิตจะอยู่ซ้ายมือ มึงเดินเข้าไปให้สุด แล้วเทสารขมใส่แทงซะ แล้วหลังจากนั้น กูจะลบภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดเอง รีบไปได้แล้วไป ไอ้โยกกูว่าพอแค่นี้ก่อนปะวะไอ้โยกมึงจะจุดจริงเหรอวะไอ้โยก Please don't get caught, y'all, or blow อย่า anything มา up. ไอ้โยก Okay, stop screaming his name. Can we get out now? Graham, you might just have to take off on your own because YOK gone rogue. Okay. Okay, well, it's a good thing that these cops are afraid of fireworks. That's my พวก sexy คุณไปรวม daddy. กันที่จุดรวมพล 1 ไปได้ ไอ้แบ็คมึงถึงรายการผลิตหรือยังงั้นมึงเช็คให้ดีๆนะ ว่าเครื่องดื่มตัวนั้นน่ะเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน Again, maybe gloves would be a great idea. Especially since you're just gonna leave the bottle there all willy-nilly. Lord, y'all gonna give me a heart attack or something. Y'all give me such anxiety.
Yeah, but make sure you're watching some of the other cameras too, because they could be on their way and you're not even looking. You focus so much on black right now. Again, gloves would probably be a good idea, but okay. Especially since it was your idea to wear gloves in case people want to start doing fingerprinting.ไอ้แบ็คมึงใส่ลงไปดิ รออะไรอ่ะ เชี่ยแบ็คบอกมึงใส่ลงไปไง มึงทำอะไรของมึงอ่ะ เชี่ยแบ็คไอ้แบ็คกูบอกให้มึงเอาสายขมใส่เครื่องไง I'm so confused. I'm so confused. I don't understand. I don't understand. I don't understand, bitch. I don't understand. I don't understand, bitch.เชี่ยแบ็คทำไมมึงไม่ใส่สารลงไปในเครื่อง กูถามว่าทำไมไม่ใส่สารลงไปในเครื่อง เฮ้ยพวกมึงอะเชี่ยแล้วเฮ้ยไม่ได้มันฝั่งรถ I'm so confused. I got so many questions. Hey, sexy daddy. So confused. I'm so confused. And I'm hoping we get an answer. We've only got like 3 minutes left. 2 minutes if you include, you know, like outro credits and previews for next episode. ไหวปะเนี่ย เฮ้ยชอน Saw that coming. ทำไมมึงไม่ตามแผน มันเฮี้ยอะไร ไอ้เหี้ยชอนมึงใจเย็นก่อนไอ้ชอน ไอ้ชอนอยากจะพังหมดเพราะมึงเนี่ย ไอ้ชอน พวกมึงไม่ต้องมายุ่งเอาไป งานนี้สำคัญกับกูมาก กูเชื่อใจมึง มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง I got so many feelings. พ่อกูต้องมาตาย เพราะความเหี้ยจากพวกมัน ในวินาทีที่สติของผมเลือนลาง ลมหายใจกำลังจะขาด และใกล้ตายด้วยมือของชอน มันทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำลงไป ถ้ามันไม่ได้ผล เขาคงอยากให้ผมรับผิดชอบด้วยชีวิต
mean, y'all told me that the episodes just get better and better, especially after like episode, I think like 5 or 6. You said it really starts to like build, and like, y'all, it is building these episodes. Oh, like first off, we got to part 4. I'm like, oh damn, we're at part 4 already. It just flew by, which is a testament to how much I'm enjoying myself. Time's just flying by. It doesn't feel like I'm sitting here for like an hour plus. But where do I even start? Where do I begin? That last set of scenes we had there with the whole put the bitterant in the mixture, don't put it in, blah blah blah. I'm very confused as to what White's motivations were in that moment, because obviously we knew that he was having hesitations throughout the entire fucking plan, the entire episode, the entire series. He's had hesitations about things that have been going on here, but you know, this entire plan he's been kind of hesitant, especially after he tasted the bitter, and he's like, oh, but you know, if we put this in, you know, what's gonna happen to people who actually drink this, that, and the other. And I'm like, I understand where he's coming from. I understand his thought process. Like, yes, him just getting that little taste, well, it wasn't really a little taste, he took a full fistful and just shoved his tongue in there. I'm like, baby, we could have just dipped a finger and, you know, gotten the same effect. But you know, he's like, I got this little mini taste of it, undiluted, and you know, I was about to die, so what's gonna happen to these people who actually ingest this? But like I already said there, since it is like a factory and we're making this in large quantities, I'm imagining the amount of bitterant that he's putting in there will be diluted enough that it won't cause any like significant harm. Plus, like, I doubt that anyone is going to get through drinking very much of it. If it does its job and it makes it that bitter that it's like unbearable, I don't know that they're actually going to swallow what they taste. Because like very rarely am I so thirsty that I just like glug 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 without, you know, taking any account to what I'm actually tasting. So I feel like they might get, you know, maybe one swallow in, but like a sip in, be like, spit it out or whatever, realize, oh, this shit tastes awful. What the hell's going on with this? Oh, this is a funky batch. Like, I don't think anyone's going to be drinking any excessive quantities of this to do any harm. So that's my rationale. That's my thought process as to why they're okay with putting stuff in. But I understand where White is coming from. He's concerned, again, reasons, because he doesn't know what the hell this stuff is, and you know what kind of long-term effects it might have on somebody, what effects it might have on somebody who actually ingested it versus just, you know, taking a taste and spitting it out. You know, he's got valid concerns, but he came along for the plan. So you came along for the plan, you got to do your part. Like, you can't keep, like I said at one point there, after Sean had already tied up like 2 or 3 more guards in the CCTV room, and he's like, can't you just, you know, give me some motivation or something like that? Like, the look in Sean's eyes looked so like crazed and out of it. Hey, actor doing an amazing job, but like the look in his eyes looked like he wasn't necessarily the same Sean that we've been interacting with this entire series. Like, yes, we've seen that he's had some sort of motivation, he's had some sort of vendetta, you know, and he's been doing these things out of, you know, that motivation. But like here, he was so just like obsessed with this plan. This plan had to happen. This plan had to happen perfectly. Nothing could ruin this plan, and he was not going to let a single thing ruin this plan. He was so obsessed, almost to the point of being deranged, where it's like, girl. So, like I said, White keeps trying to reason with him. He keeps trying to reach out to him and reason with him. I'm like, baby, right now, I know that, you know, we're all big advocates for the power of love and, you know, friendship and all that kind of stuff, but I don't think that's going to work right now. I don't think that you're going to be able to reach him right now. He's in a mental state where I don't think you can reason with him and try and get him to back down. So if you did not want to go and be part of this plan, like Sean said before you guys left, just say it now and we'll leave you behind. Just, you know, the 3 of us can handle the plan. Just, you know, if you don't want to be a part of this, if you're scared to be a part of this, say now.
And he's like, don't stop saying that, you know, I'm not scared of this, that, and the other. And it's like, okay, well, then you're gonna have to do your part in the plan. Whether or not you agree with it, you signed up to do it. You signed up to do the job, so you got to do the job. So when it came time for him to do his part, like, I kept sitting here thinking in my head, like, Sean, why are you putting Black in this situation where he's the one pouring this stuff? Like, you've already tested him in this episode and found that he failed your test at the very beginning. Gave up everybody's names. So he already failed your first test. So why are you putting him in charge of something so important to this plan? Like, I would have put his ass with YOK or Graham. Probably YOK, since Graham got the feelings, although I don't know if anyone else is aware of Graham's feelings towards Black. Goomba probably is, because Goomba knows everything. But I would have put Black's ass on distraction duty and put someone who I knew was trustworthy and was not trying to undermine the plan every 5 minutes on dumping duty if I were Sean. So there were mistakes made on all parts here. But for whatever reason, Sean put Black on that duty. Hell, even if you wanted to keep your eye on Black, just to make sure, you could have put him on camera watch duty and you go dump the shit. Like, I don't understand why the most pivotal part of the plan, the actual dumping the bitterant in the thing, was given to the person who has been so opposed to that part of the plan since you introduced him to the idea of this plan. Like, logic just gone out the window, I guess, whatever. But, okay, so White he's at the tank and he's about to pour it in, and he's like, he has a thought. What is the thought he has? I don't fucking know. I'm assuming we're going to get more information about it in either the next episode or the coming episodes, because the show seems very, very good at writing and, you know, just what they're doing with their storytelling. So they'll give us whatever information we need when we're ready for it. But I'm just like, why did he, not necessarily why didn't he pour it in, but like, okay, you didn't pour it in, but you left it there. And then you took pictures. I'm confused. Why? What was... Like, if you didn't want to pour it in, okay, cool. Just take it back with you. Put it back in your bag. But, like, why leave it there for someone to find? Someone's going to find it. Like, that I'm assuming he left it there for someone to find. My question is why? Why? And then again, it was his idea. Hey, maybe you should wear gloves in case we start leaving fingerprints. And Sean's like, oh, it you know, it costs too much money, or, you know, but whatever reason he gave for why people probably wouldn't fingerprint is too much of a hassle. And then White's just running around, not wearing any gloves, touching everything, leaving everything. I'm like, baby. A, I've been saying since like episode 1, why is nobody wearing fucking gloves in here? Because we leaving fingerprints and evidence all over the damn place. But 2, it was your idea to wear gloves. So why are you not wearing gloves? And then at the same time, touching every goddamn surface you can, pulling things out of place. I'm like, okay, I'm gonna take this bottle with me. Let me just put all of these lovely fingerprints all over it. All right, let me just leave this bottle somewhere random, out of place, so that someone who might potentially be looking for evidence can say, oh, well, this doesn't belong here. How did this get here? And then, again, touching all the tanks, and the levers, and the locks, and the bottle, the canisters, and I'm like, baby, you are leaving so much evidence everywhere, and I don't understand why. You're trying to get Sean to be more careful and cautious, and you out here wilding. Okay, so I'm like, baby, what's going on? Why are we... What's happening, baby? Explain. Make it make sense to me, White. Make it make sense to me. So I understand his reservations and not actually ending up pouring the stuff in. I don't understand why he left the evidence. Why he was so careless. And, like, I don't understand that aspect of it, but I'm assuming it's going to make sense later. So I'm not going to dwell too much on it right now. And no spoilers. So yes.
Sean choking his ass out there at the end of the episode, it's not surprising. It's not. White should have expected it. White should have expected more, honestly. I thought Sean was going to whoop his ass, like, more than just, you know, a helmet to the head and I'm just going to put you in the chokehold, like, because, again, Sean has made it very evident. He's made it very clear. Do not fuck up my plan. Do not. And he said it multiple times throughout this plan. Even to the last time I saw you before I sent you off to go pour the stuff into the tank. Don't you fuck up my plan. So then what does White go and do? He goes and fucks up his plan. So he should expect that Sean is going to come at him with a vengeance because this plan is very important to Sean. White is not aware of why. We, as the audience, found out, you know, concretely why, you know, earlier in the episode. But like I said a couple episodes back when he was giving that one example in the classroom about the case with the guy driving a truck and the drugs and whatnot, I was like, why that particular case? And he just, like, I felt like that case had something to do with Sean, and obviously, yes, here we got our clarification why. His daddy. So he's directly affected by Tywee, and like I keep saying, like, Sean's had some personal vendetta against him. It's not just him going out there seeking justice. Like, it's a personal vendetta. White's not aware of this, but we're aware of this. So, but what White is aware of is that Sean is very dead set about this plan. Sean is not about to let anything ruin this plan. So the fact that White went ahead and ruined this plan, White should have expected what was coming. Yeah, so that was confusing and exhilarating and just all kinds of things. I felt all manner of way in the last like 15 minutes of the episode. Then that moment outside before all the shenanigans happened with Graham and YOK, like, I forgot for a minute there that YOK had his interaction with Unar. I forgot all about that storyline. I forgot all about that romance. For whatever reason in my head right now, like, YOK was a straight man because I had forgotten all about that storyline. And when he turned over and he started looking at Graham, and then he put his hand on Graham's face, like, have you ever looked at someone and thought they were different, or whatever he said, I was like, bitch, y'all better stop giving me these secret surprise gay storylines in this bike shop. And I'm like, wait, he's already got his gay storyline. Never mind, this is not a surprise. But does he have a thing for Graham now? Bitch! I was about to lose my damn senses. But okay, he was just playing or testing, fooling around, whatever. But like, I'm like, y'all can't keep doing this to me. Y'all can't keep having these fine-ass men laying 2 inches from each other's faces and just having these... Lord. If I had pearls, I'd be clutching them right now. Lord Jesus. That made me feel some type of way, and I was writing more fan fiction. Like I said last episode, the whole Graham Black situation, that made me mentally write all kinds of fan fiction. Now I'm writing fan fiction, including YOK too, because Lord Jesus. But yes, that was a moment. I'm glad that YOK and Graham actually made it out, because YOK was doing the most. Graham's like, I think we have enough. We've set off all these smoke bombs. And he's like, come on, YOK. And YOK's like, no. And Graham's like, YOK, come on, we got enough. And YOK's like, no. And Graham's like, bitch, come on, let's go. And he's like, no, I'm going to light my fireworks. So then he lights his fireworks. And thankfully, all of the guards are just afraid of fireworks, because he's got them all like lifted in the air. And they're like, ah. So they were able to just like run out scot-free. So I'm glad they were able to escape there. Let's see. We got introduced to a new character who was played by the same actor who played Tien in What's That Man, which coincidentally I just finished reacting to in this recording session. So his face is very familiar to me. Obviously he's not wearing the amazing suits that he was wearing in What's That Man, so sad face. I'm assuming since they bothered to introduce us to the character ahead of time and give him a name and as much focus as they did, he's going to play some relatively important part at some point in the series. What is that part? I don't know. But, you know, he's obviously in some way, shape, or form tied to Tywee.
What else? Yeah, in the beginning, at first, they faked me out because I was like, I'm not worried about their safety. This is just one of Goomba's plans. And then we see the other people. I'm like, oh shit, maybe this ain't one of Goomba's plans. Oh damn. And that had me excited at the prospect that, okay, we have like real danger happening here. I'm like, oh no, which is, I don't know. I'm a sick person. I don't know what to tell you. But then yes, it ends up just being another plan testing. So I was right in the beginning. We had the cute moments with Sean and White in bed. The cuddling, the dream, which, then gave us the revelation, or gave us the backstory for why Sean is so dead set against Tywee. Then waking up the next morning, why is your arm under my neck? Bitch, you stole my arm. I was just trying to wake your ass up and you stole my arm. Like, oh, aren't you gonna ask me what my dream's about? I was like, you'll tell me when you want to tell me. Cuteness. What else? Was there anything else major in this episode? I don't think so. I feel like the majority of it took place at the factory. So yeah, all in all, a very, very highly entertaining episode. I was very thoroughly entertained, and I look forward to seeing where the next episode is going to take us. Another good thing that we found out in episode 5, you guys let me know down in the comment section that this was not a 10 episode series, it's a 14 episode series, so there's even more not me than I was expecting, which makes me even more excited. So yeah, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.